Bwsajwla kwmajak rutugwi buma sophaikha thanao. Thangnai sal chichuku swkang Udaipur bwkhakse Gongor Sora amchaio tongnai Uttom Malakar ni bwsajwla okra Raj Malakar samung rutugwi nokni ongkhorwi phaimani tini swk jora nogo kiphilwi sokliya. Mobile teibo kwrwngmung kwrwi, haini bai mungsa lama manjakya wngwi paithago Raj Malakar ni buma Anita Deb Malakar bwsajwlano rutugwi Radha yagulo thanao kaisa mamla bo khlaikha. Paithago Anita Deb Malakar sakha, thangnai sal chichuku swkang Udaipur ni kwrwngsa mudi phal nogo samung khlai tongna bagwi nokni ongkhorwi phaimani tei sal kisa romwi kokduk twibo kwrwngwi tonglaimani. Phiyaba thangnai sangrong salni salo hwnkhe bibi okra bai koklam salaikha. Bo sakha, "Ang Agartala ni kwrwngsa kotor mudi phal nogo samung khlai tongo. Aboni yagulo khe tei mungsa kwrwngmung kwrwikha Raj bai." Haini bagwi thanao khorok bomna nangkha buma. Bwsajwlano rutugwi thanao koimung bwlai rwphaikha. Tabuk nukjaknai wngkha Raj boro tong, bahai khe tong, abono police karina bagwi rutuknani bagwi tamo yapri sano, aboni bwkhakno mokol lokjak Raj Malakar ni nok nukhungni bororok tei buma. পরে আমি আবার বিকালে ফোন করছি আরেকজনের মোবাইল দিয়ে। ফোন করার পরে ওইটা কইছে, "মা, আমি উদয়পুর আছি।" তো জিজ্ঞাসে আমার মামি শ্বশুর, "কিতারে ভাই, ভাত খাইছিস নি?" কয়, "না ঠাম্মা, টিফিন করছি, রাত্রে মালিকের বাড়ি গিয়ে ভাত খাবো।" কয়দিন আগে বাড়ি থেকে বাড়িছে? আজকে 19 দিন। এখন মানে কি আপনার ছেলে কি নাম ছিল? রাজ মালাকার। রাজ মালাকার। হ্যাঁ। বাড়ি? বাড়ি গঙ্গাছড়া, দুর্গাসিংহ। আপনার নাম? আমার নাম অনিতা দেব মালাকার। ও, আপনার কি হয়? মা। আপনার ছেলে না? হ্যাঁ, আমার ছেলে। এটা আমার বড় ছেলে, এটা ছোট ছেলে। এটা তো মামার বাসার কিনারে থাকে। তো